Hola. Vamos, dirección. Vamos con que Lorena haga el mayor ridículo de su vida. Hola, Sabemos Rubén. si ha podido hacer algo Lorena parecido a lo que va a hacer. Estamos viendo ya la terraza, divisamos la terraza allí, en el fondo. Ahí la vemos. Allí se ve. Quede constancia que hay países que una mujer por hacer esto no la pide. Lore se va a atrever en Casabeza a hacerlo. Para vosotros. Ahí tenemos a Lore con la pasta porque es con lo que va a pagar. Pues yo no quiero un café, yo quiero una manzanilla, ¿en serio? No, tú lo que te apetezca. Manzanilla, a ver, manzanilla. Manzanilla. No, pero venid aquí porque tenemos... A ver si lo vamos a decir ahí y nos escuchan. A ver, Lore. Juan, campeón. Vamos a ver, yo quiero cortar con hielo. Y una A manzanilla. ver, ¿cuántos cortas con hielo? Solo. ¿Tú cortas con hielo también? Pero yo con leche Yo desnatada. café con leche normal. No, yo con sacarina, venga. Dos cortados con hielo con sacarina. No, pero tú con sacarina, tú con azúcar y yo con sacarina. Vale, dos cortados con hielo, uno con sacarina. Yo, un café con leche sin azúcar. Y sin Y sacarina. una pero no te la manzanilla echa. con sacarina. Yo un café con leche normal y corriente. Con azúcar. Sí, a ver cómo dice normal y corriente. O sea, dos cafés con leche. Normal y corriente. Es fácil. Iba a decir es fácil. manchado, pero no. Dos cafés con normal. leche, dos cortados, una manzanilla, tienes que pedir sacarina. ¿Cómo lo quieres? Venga, venga. Cómelo. Y lo Algo, tuyo. una infusión de algo, un té o algo. Agua, un vaso de agua. Vamos, el agua. Venga. A ver si Que me acaba de lavar los dientes. Lore, ¿te das cuenta que llevas sin La hablar? panadería está- Ya déjalo. La panadería. Llevas informando de cuánto. Bueno. Ya déjalo. Ah, tienes fuera. Ya se me gusta. Eso es lo que Aquí decimos hemos nosotros. preguntado que si nos vendían Coca-Cola en el centro. vendían. Ah, la panadería venden, ¿eh? Que eso soy de A lo pequeño. mejor está abierto, que sí que venden Coca-Cola. Sí, vamos. Pero no grabes. Entramos, oye, esto es un reportaje que estamos haciendo. A ver el reportaje. Que es mayor. No, es joven. Joven. Va a querer que lo A ver, esté que sale aquí sacando fuera, con chiquilla. chiquilla. A ver, que aquí no chiquita. Eso ya la que te lo va a pedir, a ver si es capaz de averiguar. Es peculiar, es peculiar la es que chica, es- ¿vale? Es un poquito Es que especial. este fin de semana es de aventura. Pero no estamos borrachos, ni drogados, ni nada. Bueno, alguno. Si es así, no me molesta. Vale, pues. Dos. Café. Cortado. No, con hielo. No digo. No digas. Uno con hielo, dos cortados. Dos con hielo. Estoy para sentarme y todo. Siéntate aquí con nosotros, hombre. Que a él vuelta y vuelta. A plancha. Así. Bueno. Que si tienes traga Algo así. El de los hipopótamos. Tragabolas. ¿Qué se le echa al café? Con leche. Aparte. Los cortados con hielo. Ay. Bueno, yo no hago. ¿Qué coño está haciendo? Que sí. Llevamos dos cortados con hielo, ¿no? Sí, pero está explicando que llevan los cortados con Dos cortas con hielo. Y ella la ha tocado ¿Con perder. qué? Ustedes tienen la prueba. La ha tocado perder. A ella la ha tocado perder, Ya dice. le hemos pedido una cosa. Y ahora tiene que intentar explicarse para que ella entienda lo que queremos cada uno. Eso es. Lo está haciendo muy bien. Sí. Está poniendo interés. Sí, lo está viendo muy bien porque nosotros sabemos lo que es, no te jode. ¡Qué cachondos! No, pero lo está haciendo muy bien. Después No, de la sí. leche, ¿qué se le echa al café? ¿Te había pasado esto alguna vez? No, ¿verdad? Azúcar. ¿Uno? ¡Ay, los dos a ustedes! ¡Calla! No puedo. No puede. Bueno, no sé si va a superar la prueba, ¿eh? Lorena, los cafés son para hoy, ¿eh? La mujer tiene más cosas que hacer, ¿sabes? No sé. Sigue Uno pidiendo. con azúcar y el otro... Otro sacarina. ¡Ey! Ya tenemos dos ya cortados con tenemos hielo, dos. uno con azúcar y uno con sacarina. Eso. Otro más. Más. El de ellos dos, que es más fácil, y luego ya el mío. ¿Los cafés? Aquí en la mesa. Ahí en la mesa. Dos cafés con... Con leche, sí. Vale, tenemos dos cafés con leche. Una madalena. ¿Ves pelota? ¿Ves pelota? ¿Ves pelota?
Rafael Acarrá. Comer. Desmayarse. Blancanieves. No sé qué cojones está pidiendo. Blancanieves. Blancanieves. Una manzana. Chupito. Sí. Bailar sevillanas. No. Una manzana. Pequeña. Sí. ¿Cómo se dice manzana pequeña? Manza. Ah, vale, una manzanilla. ¡Bien! ¿Dónde sacaría? Ah, no, y lo de... Ey, ¿me falta a mí o qué? Una trucha. No. Agua. Sí. Lo tuyo, ¿no? Uy, a ver. Normal. ¡Bravo, bravo! Espera, espera. Saca la pasta para pagar. Saca la pasta. Pero se Toma. Ah, eso para luego. Gracias. Lo has hecho muy bien. Y esto está estupendo. Sí, esto está estupendo. Un belén, un farolí, muy bueno, sí, sí. La verdad es que tiene mérito, pero cuando yo he entrado...